Ya nezari djiliya. Zinu zeneya harumwa ye duniya. Mtsiritseshe iwari djiliya. Mtsiritseshe ezari djiliya. Ya nezari djiliya. Zinu zeneya harumwa ye duniya. Mtsiritseshe imari djiliya. Mtsiritseshe ezari djiliya. Tarehi 3 yaho mwezi wa me. Usiku mhuu wahe matangazo. Tarehi 3 yahe mwezi wa me. Usiku mhuu. Bobe. Bahi, bakati Safa na Marwa. Mtsiritseshe imari djiliya. Mwaizwala sateni. Mtsilo bahi. Bo, arika djatiya. He presse. Pvanu radja ratilwa na pvanu, hari, Ola mtrangazadji. Omuhimu wo usiku wa leo, unu ndo usiku muhuu wahe ye mtrangazadji, tarehi 3 yaho mwezi wa me, lazima ye mtrangazadji hayina mahala yaliyo harumwa ye duniya kamili, ye usherehi, na uonesa ukaya, inu édition ya 31, ikao ya duniya kamili, wo usherehi usiku hama leo. Yo nde mana ikao watrangazadji wontsi piya, wadjihundru pvanu, holiho nde hawa ye namna iliyo, ye mvua ye namna iliyo, yo upepvo ye namna iliyo, wadjau ye situation ye namna iliyo. Ndangu halilu hadja. Wasangwa ara watsidjodja wahezo motoni. Ewa. Ngeno akeiho ba, eka waombwa wende ngwadjo henda. Reka wadja, reka kwadja. Naam, waangalizi. Waindo be yalike telefoni. Amenge, hamadi namna ikao ngamzionao. Watrangazadji, namna wahima iyo, wabidi wahime eka yeze discours zandisa. Hauka nge bidi raisi yahime, ale djoka urongoa yahime, wake wandru ho odingoni hau. Siezi yafa weni. Aoye. Watsinga ura mtrangazadji. Yapvo, kapvafikana he dino. Nendo vya John Buda. Kapvatsi vya. Président, toyina hapo. Voilà. Ngapvo wandru wadjo kopo dju. Sha président, udjo kopo dju. Barnamaji. Yapvo watukufu, sala yahe protocole. Nariro hasa pia, ntsheni hunu dingoni. Ile kuka urongowa, udjo tahime pvanu lilio, lazima pvanu lilio. Inde mimbar rasmi. Inde mimbar rasmi. Yapvo ye protocole namna ikao yapanga. Protocole namna ikao yapanga. Mdru atsihime hosoni mwangu. Mdru atsihime hosoni mwangu. Usiku wa leo hau yaka ye presse. Namdjidébrouille ho dingoni nyontsi pia. Ili hau henda mwendo wa amani. Banderoli. Ya usherehi tarehi 3 ya me. Tarehi banderoli kena udjo uka usoni mwangu. Woga, kuna kezi. Woga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Hama de namna ikao ngamzidjuwao uka leo ndo usiku muhimu wahe ye mtrangazadji, ikao ye dunia kamili wo usherehi usiku hama leo. Yo de mana ikao watrangazadji wontsi pia wadjihundrao harumwa ye plasi hau rambe la kuru ya Al-Watan, pvanu wandru kwadjatawa, eka ma journaliste wadjihundra harumwa la kuru ya Al-Watan. Yapvo izo zidja heze hawa ikao ngazivumao harumwa entsi, hawa zindji zivumao harumwa entsi, hama upepvo, hama vua, hama ndrongoo zindji ikao ngazimelajihao. Wadjau, hauka usiku hama leo ndo yabidi mtrangazadji yambe ze habari. Be kwa ngazidjo hambwa pvanu, sha pvanu karidja zombe, hama de namna mwisha harumwa le djimbo, ya ukaya ridje rifanye pvanu, sha randza rifanye pvo Place de l'Indépendance, ama ye préfet wa Moroni, ani ndo lambwa préfet du centre, haziya ritsifanye yapvo. Yapvo, yo wadjibu holiho siku hama leo, ripveze rizifanye pvanu. Holiho ndo wakati leo djumwa. Yapvo ye barnamaji katsi he namna inu. Ye rais wahe sendika, ikao ivotewa nyumeni, na wonesa uka ye mafundi watru wadja warihimile pvanu, ili warishangiriye ndrongoo hama nda zinu. Ye rais wahe sendika, bwana Ahmed Bakar, ngudjo dja rongowe, pvanu yatowe discours yahe ha luha ya shimanga. Yapvo ikao eka hasatimizi, yapvo ye chargé com, Bibi Binti Mhadju, ngudjo dja yatowe ha luha ya shikomori, yaani yataradjam ye discours ha luha ya shikomori. Karitimizi yapvo, ngapvo attestation ikao ngazidjo enda na utolwa usoni mwa wandru ikao warumishiha harumwa ye hazi inu hakuu hakuu. Wadjau eka ritimizi yapvo, ngapvo wandru ikao wandziha harumwa liste ya ukaya rende rasaidiye damu, ho El Maarouf, yapvo ngaridjo dungana, rende ratowe damu iyo, risaidiye wakazi, rondeze tabu izo. Yapvo, ngaridjo para rais wahe ye sendika, bwana Ahmed Bakar, udje utowe discours yaho, ukaya wakati ngo msongo. Karibu président. Woga roho hari ugashi. Tsidjo menyeze. Shamunyenyisa mtolo, mantanyisi. Tsidje mana raroha. Ah, gashi na roho hari. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Consultant. Chers collègues journalistes, membres de la presse nationale et internationale, responsables politiques, amis de la presse, autorités présentes, chers amis, C'est avec un immense honneur que je m'adresse à vous aujourd'hui, à l'occasion de la Journée mondiale de la liberté de la presse. Cette journée revêt une importance particulière pour nous, journalistes, car elle nous rappelle notre mission fondamentale, celle d'informer, d'éduquer et de défendre la liberté d'expression, un pilier essentiel pour toute société démocratique. Comme vous le constatez, nous célébrons notre journée sur les locaux du journal Al Watwan. Au lieu de faire la marche pacifique jusqu'à la place de l'Indépendance, nous n'avons pas pu organiser la traditionnelle marche pacifique. Non pas à cause de la situation climatique actuelle dans notre pays, mais parce que le préfet du centre nous l'a interdit, paraît-il, pour des raisons sécuritaires. Le préfet du centre, qui est sous les ordres du ministère de l'Information, a décidé de priver les journalistes comoriens leur droit constitutionnel de manifester pacifiquement. Notons que c'est la première fois que cela nous arrive. Le syndicat, c'est un coup dur pour la liberté d'expression. Le Syndicat national des journalistes comoriens condamne fermement cette décision qui nous ramène à une époque révolue, rappelant tristement les temps où la Journée internationale des travailleurs du 1er mai était réprimée à la forêt. De telles mesures ne font qu'entacher l'image de notre pays et renier ses engagements en matière de liberté de la presse. Chers collègues, j'aimerais saisir cette occasion pour féliciter le bureau sortant du syndicat, dirigé par notre consœur Faiza Souley Youssouf, pour le travail formidable accompli qui a fait de notre mouvement une force nationale. Le bureau sortant a mis en place la mutuelle de santé pour prendre en charge la santé des journalistes syndiqués, une initiative saluée par tous. Mon bureau s'engage à maintenir ce beau projet. Avec courage et détermination, le bureau sortant a défendu les journalistes syndiqués et non syndiqués en difficulté avec leurs employeurs, y compris devant la justice durant son mandat. Tout comme il a fait affilier notre syndicat à la Fédération internationale des journalistes, FIJ, et la Fédération africaine des journalistes, FAJ. Chers collègues, chers camarades journalistes, le thème retenu cette année pour la célébration de cette journée est la presse au service de la planète, les journalistes face à la crise environnementale. Alors que nous célébrons cette journée, le monde entier est confronté à un défi sans précédent, la dégradation de notre environnement. Cette dégradation a des conséquences graves dans le monde entier, y compris dans les petits États insulaires comme les Comores. Elle affecte notre agriculture, détruit des habitants, menaçant ainsi de nombreuses espèces de plantes et d'animaux, endommageant les infrastructures telles que les routes, les ponts et les réseaux électriques, ce qui affecte l'économie et la qualité de vie. Les îles comme les Comores sont particulièrement vulnérables à l'érosion côtière, qui est la montée du niveau de la mer, et aux tempêtes de plus en plus fréquentes et intenses. La situation actuelle avec la pluie torrentielle qui s'abat dans notre pays avec ses conséquences humaines, matérielles considérables, doit sensibiliser davantage les autorités publiques, politiques et institutionnelles. Le Syndicat national des journalistes comoriens appelle les institutions des Nations Unies et les organisations non gouvernementales présentes aux Comores, ainsi que les départements de l'administration publique qui œuvrent pour la protection de l'environnement, à mettre peu de moyens dans l'organisation de séminaires, d'ateliers et d'autres renforcements de capacités pour qu'il y ait suffisamment de moyens pour mener des actions concrètes sur le terrain en finançant par exemple des projets environnementaux promoteurs. Le journaliste comorien doit lui aussi faire des efforts pour accompagner toute initiative visant à protéger notre environnement. Nos différentes rédactions doivent respecter de réserver des espaces importants pour passer des émissions sur la protection de notre environnement. Cela va de notre existence. Chers collègues et amis de la presse, les années précédentes, Le syndicat a dû intervenir à plusieurs reprises devant la justice et dans les médias publics pour défendre ses collègues. En arrivant 71e sur 180 pays et territoires annotés, notre pays a gagné quatre places dans le classement 2024 RSF par rapport à l'année dernière où le pays était classé 75e. Nous espérons finir cette année 2024 sur une note positive. Contrairement à ce que certains pensent, les journalistes n'aiment pas passer leur temps en justice ou en prison. Nous voulons pouvoir exercer notre métier en toute tranquillité. Je fais appel au nom du syndicat des journalistes comoriens au procureur de la République pour qu'il ouvre dans les meilleurs délais le dossier de notre premier président du syndicat, Ali Abdou, décédé dans des circonstances troublantes le 12 décembre 2020. La famille du regretté Ali Abdou et le syndicat national des journalistes comoriens ont porté plainte contre X, estimant qu'il ne s'agit pas d'une mort naturelle. Nous attendons que la justice se prononce rapidement sur cette affaire qui nous préoccupe énormément. Le gouvernement doit s'impliquer pour que la vérité soit établie. Par ailleurs, je demande au gouvernement comorien, notamment au ministère de l'Information et des Finances, d'appliquer la loi portant code de l'information et de la communication promulguée par le président le 18 janvier 2022, en particulier sur la question relative au fonds d'appui à la presse privée. Depuis plus de 15 ans, les journalistes demandent ce fonds d'appui aux médias privés, mais restent sans réponse concrète. Comment les journalistes peuvent-ils bien faire leur travail sans moyens ? Il est temps que le gouvernement comorien revoie sa politique à l'égard de la presse nationale. Les journalistes sont des acteurs du développement du pays, tout comme les professeurs et les médecins. Et ils méritent un soutien financier adéquat. Il était nécessaire d'assurer une retraite aux journalistes travaillant dans le privé, comme c'est le cas par exemple en Côte d'Ivoire, où le gouvernement verse une allocation aux journalistes des médias privés à la retraite. Non aux intimidations, aux censures, aux salaires misérables versés aux journalistes des médias publics. Oui au financement par l'État des formations pour les journalistes, afin qu'ils puissent être efficaces tout en respectant l'éthique et la déontologie. Chers confrères et consœurs, il ne faut pas se le cacher. Aucune organisation, aucune institution ne peut défendre notre métier aussi bien que nous-mêmes. C'est pourquoi nous devons nous unir et rassembler nos forces autour du syndicat pour mieux défendre nos intérêts et notre liberté d'expression. Pour ceux d'entre vous qui ne sont pas encore membres de notre syndicat, alors que nos statuts et règlements le permettent, je vous encourage vivement à le faire. Car comme dit l'adage, l'union fait la force. Pour ceux qui aimeraient nous rejoindre, mais dont le statut ne le permet pas, notamment les journalistes travaillant pour des médias en ligne, sachez que ce n'est pas un problème du syndicat. Le syndicat rencontrera bientôt le CNPA à ce sujet. Et nous espérons avoir des nouvelles qui permettront à ces journalistes de nous rejoindre. La force du syndicat dépend bien sûr de la qualité, mais aussi de la quantité de ses membres. Chers collègues, notre syndicat doit être fort pour défendre non seulement nos intérêts, mais aussi pour revitaliser le mouvement syndical comorien. Comme nous le constatons tous, ce mouvement s'affaiblit. Nous devons nous pencher sur les raisons de cet affaiblissement afin de trouver ensemble des solutions pour relancer ce secteur essentiel pour un pays qui aspire à l'émergence. C'est pourquoi notre syndicat doit collaborer étroitement avec les autres syndicats nationaux pour mieux défendre nos intérêts. Il est crucial que le gouvernement comorien comprenne qu'une société civile forte est indispensable pour espérer un développement durable dans notre pays. Par conséquent, le gouvernement a tout intérêt à soutenir une telle initiative. Notre syndicat doit également cultiver une culture de reconnaissance envers les anciens journalistes pour leurs efforts. Aujourd'hui, nous avons décidé de remettre des attestations de reconnaissance à certains d'entre eux pour leur rendre un grand hommage, y compris à ceux qui nous ont quittés. Paix à leur âme. De plus, nous devons instaurer une politique visant à renforcer la confiance entre les journalistes et le public. C'est pourquoi cette année, nous avons décidé d'organiser une activité de don de sang au profit des patients de l'hôpital El Maarouf. Chers collègues, dans de nombreux pays, les journalistes ont risqué leur vie pour informer le public de ce qui se passe autour d'eux. Certains ont été harcelés, intimidés, voire emprisonnés, simplement pour avoir fait leur travail avec intégrité et professionnalisme. C'est pourquoi, en cette journée, nous devons rendre hommage à leur courage et à leur détermination. En cette journée internationale de la presse, je lance un appel à tous, à tous les acteurs de la société comorienne, aux autorités, aux citoyens, aux militaires, à la justice, aux entreprises et aux organisations pour qu'ils reconnaissent l'importance vitale d'une presse libre et indépendante. Car une presse forte et indépendante est le pilier d'une société démocratique et prospère. Ensemble, nous devons travailler pour créer un environnement où les journalistes peuvent exercer leur métier en toute liberté, sans crainte de représailles ou d'intimidation. Nous devons également investir dans la formation et le développement professionnel des journalistes, afin de garantir un journalisme de qualité et d'éthique. En un mot, en cette journée internationale de la presse, engageons-nous, chers collègues, à défendre notre liberté et à soutenir nos journalistes dans leur mission essentielle. Notre démocratie en dépend. Merci à tous. Vive la liberté de la presse. Vive les journalistes comoriens. Je vous remercie. Shukuriya. Raja. Kaza, kaza yabo. Kaza mweshali. Zaba ngodjo nishishiya mna. Shishiya. Voilà. Wanama watrangazadji, mwakiliyo ze mbawa za matrangazo za pvanu ntsi tsu ne zo pvondze. Madhwamana wa daula, mduduzao, mshiliyao. Wandzani wahe matrangazo hunu Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwa munasaba wahe sherehi ya dunia ya usherehi uhuria wahe matrangazo, unu usiku ukao ngo muhimu usoni mwa watrangazadji harumwa ye dunia kamili, na hunu Komori. Hauka unu usiku wa ufanya beshelea yahe ze dhwamana rilo nazo za ualimisha, za uhashirisha, za utrangaza, na udafii ze haki za mtrangazadji. Yatsi harumwa matrangazo yadjokana unafasia. Na zinu ndrongoo ikao ngizo muhimu harumwa ntsi ikao ngayidjidaiyo na demokrasi. Ama nde namna mzionao usiku wa leo, kinyume yahe maha yapvira, ye sherehi ngarifanyao harumwa le daho lahatru la Al Watwan, hapvo yaka ye préfet wa Moroni, mtrangazadji mzamani, dhwamana mzamani wahe le daho la matrangazo la twaifa ORTC, haono ukaya ngiyo wadjibu usoni mwahe, yatsiriruhusu rafanya umwendo wa amani riko handisa harumwa ye place ya Karthala, waswili harumwa ye shiwandza shaho Uhuru, mahala nikao ndo riko utekeleza ze hutuba zinu. Anzima hama nda inu ngayimenyao le picha lahe Komori ikao ye madhwamana wa udjuma udayo ukaya ngasi harumwa ntsi ya demokrasi. Ngizo kinyume ne ze anzima ye sirikali wadayo ukaya ngwazirengao za unafasia na amani harumwa yentsi. À bas la dictature. Zinu ndrongoo ikao ngazirejezao harumwa zama za hale ikao pvaka udu, wandru wakao wa mavu maarifa, ye matso kayadjaka yapvenuha ndro, wandru kayadjaka na ilmu yaka yapvenuha, ya hwelewa uka unafasia wa matrangazo, zinu ndrongoo ikao ngizo muhimu harumwa ntsi idjidaiyo na demokrasi. Amrenge sho baha shinu, ha uwakala wahe ye biro itrendeao ye sendika leo, rihishimu wananyasi watrendea ye sendika maha mili yapvira, shikao usukani shaka shatrendelwa ni Faiza Sule Yusuf, Wafanya hazi upande mwana, hama ndo muhontsi ye mutuelle de santé ya watrangazadji wa Komori, ridjuwa uka ze hazi zahe mtrangazadji, ne ze conditions za ufanya hazi za mtrangazadji Komori, izo harumwa hali ndziro. Omtrio ndziani ye mutuelle de santé, inu ngayo muhimu ya ipvua, ikao nge ladhimu osi rahadja leo no wadjuka uridunga, risane hata rijadidishe, itsirudie pvanu. E biro ya pvira, oshe ikao usukani shaka shatrende ya syndicat ya maha mili ya pvira. Warenge anzima zindji hama ndo mko wanashama wahe le kungumanyo la dunia lahe ze syndicat za kitrangazadji. Lana le kungumanyo lahe ze syndicat za kitrangazadji ha daraja yahe le bara la Afrika. Wanama watrangazadji. E mada ya taulwa omwaha unu ha daraja ya dunia, nde mtrangazadji, ne namna yadjo ukabili e makafa yako udjiri he mibadiliho yahe hawa. Ngaridjuwa uka zinu ndrongoo zirimao e dunia kamili. Ze ntsi hurala nizo hudja hata uhondra leo, hunu Komori ngarizionao ze hatwari zahe mibadiliho yahe hawa, eze mvua ndziro, upepvo, ne miro ya madji ikao, ngapvo baadhwi wabadiliwe dunia hasibabu nde makafa ya. Ngazimenyao ele dima, ngazimenyao mahalani wandru walalao, zinyama zindji ngazihatwalihao, nana majumba mendji ngamenyehao, hasibabu ndo udziro wahe makafa yanu. Ngaridjuwa uka ntsi yapangiha hazisiwa hama nda hunu Komori, suala manda linu iladhimu lirishuhulise hakuu, hasibabu nde bahari, umkinishiha ele fumbu lihe hata lindjie ho mahalani rilalao, eze nyipepvo ndziro zo uzidisha ntsi ya zisiwa hama ndasi na ntsi ya dzaha lilo en activité hama nde Kartala, ze hatwari zike ha windji. Inu nge ladhimu rirenge ze hadhari, mahususu ndasi watrangazadji rike djuma uhashirisha wakazi, warenge ze anzima za utsongesa waepveze. E syndicat yaho watrangazadji wa Komori, waparao e makungumanyo ya dunia, e jumuiya ya madaula, nana e makungumanyo yatsu ya kisirikali, walio pvanu ntsi dju. Wajadidishe hakuu ze anzima za usahilisha wakazi, wapvunguze e mionano ya hazi ya mahadisi na mabundjilio, sha wajadidishe hakuu ze anzima za ukurubia wakazi wafanye ndrongoo zidjoka wadhwihi wandru waone ukaya, watrie anzima ndziani za uka e mkazi yaelewe hatwari idjo parihana harumwa e mibadiliho yahe hawa, yarenge ne ze anzima za uhifadhwi ulanga ili udjihifadhwi waye e maesha yahahe. E mtrangazadji ngena dhwamana wajau ya usaidia ze anzima zinu zontsi, za uhashirisha wakazi, za uzidi ushaishi, za ufanya mipango idjo urihashirisha uhusu ulanga rienshio, ne ze hatwari zidjo parihana harumwa wakati wa mibadiliho. Ze mbawa za mandzishi zahatru nge ladhimu wahentsi funvu kuu la ushaishi habari za husu e mibadiliho yahe hawa. Zinu ha udunga ye mada yahe omwaha unu, yaho mkabili ye mibadiliho yahe hawa. Harumwa ufanya mjimliso wahe zaridjiria ye maha yapvira, e madhwamana wahe syndicat wakanadi ho mahakama ili udailia o wananyasi wa ikao wakaufanya e hazi yahao, sha ngapvo baadhwi ya wandru waono uka kaidjafanya heli ya ladhimu, hapvo yaka kaidjaka uwajibia. Izo nde ze alama za ukao wananyasi wafanya hazi yahao he namna ya ladhimu. Ngaruombao Mngu o mwaha wa 2024 uhise pvatsina uka riwaswili mahakama au pvatsina uka ngapvo mwananyasi yapvehwa prison hasibabu ndapvo yafanya e hazi yahahe. Pvanu mtrangazadji kadjidjwandza yado fanya va-et-vient prison hau mahakama, hadjuhandza yafanye hazi yahahe harumwa unafasi na umakinifu pvatsina uka hasukuliwa. Ngariparao, ha dzina laho watrangazadji, ngariparao ye procureur wahe jamhuri yabuwe e dawa yahusu ye mwananyasi almarhum Ali Abdou, raisi wa mwando wahe syndicat yaho watrangazadji wa Komori, ikao hapvadingwa e dunia hata mpaka leo ngapvo maingu uhusu omfo hahe. Ngaritsahao ye mahakama wanyamilie le suala linu ili rihundre majawabu ha haraka. Ngaritsahao ye sirikali ya Komori, mahsusu le wizara yahe matrangazo nane yahe mali, watrie ndziani ye sharia shahe matrangazo shahusu omsahilisho, no msaidio, no mniko funvu la mali ze mbawa za matrangazo za kinafsia. Ngasina zaidi ya maha 15 watrangazadji watsahao usaidizi unu usoni mwa ye sirikali ili ushinda waendelee ne ze hazi zahao he kawaida. Risidiwaze ukana, eka mtrangazadji katsi harumwa conditions zilo ndjema, mishahara ilo mema na conditions za hazi zimsahilishao, yapvo ngari mbehao harumwa fikira za tsuladhimu zike zahahe, harumwa fikira za corruption, harumwa fikira za tsubidi zike za kitrangazadji, hapvo yaka zi hali za ufanya hazi zahahe kazitsumruhusu yashinde yakinge maesha yahahe na usiku, pvatsina uka hakorompewa. Wakati udja, sirikali ya Komori wangaliye e siasa mshindzi, walazimu waitrie ndziani uhusu e matrangazo pvanu ntsi dju. Watrangazadji wanu wandru walio na funvu kuu harumwa e maendeleo yahe ntsi. Sawa ne mafundi, sawa ne matwabibu. Ikao ze janibu zinu zontsi, wahundranao na msaada wa sirikali, wahundranao na msaada wahe sirikali, harumwa mva wa mali, ha usahilishiwa ze hazi zahao. E mtrangazadji pvahe ngena haki ya hundrane no msaada. Yo wadjibu. E mtrangazadji yadjuka harumwa uvumzi wa hazi. Amba ndo mazuki watru ikao makati yanu kwatsufanya ze hazi za kitrangazadji. Sha washinde wake makini, mndru yabaki ho dahoni hahe, neno wana, nena zifami, yake makini, baada ya maha mindji ya ufanya hazi, yatsidjihundre, hadjuha ngu tapalo yatsahe hazi ya saya, hasibabu we retraite yahahe itsondji. Narirenge mfano harumwa ntsi hama nde ntsi ya Côte d'Ivoire ikao, e sirikali ya Côte d'Ivoire wo usahilisha e retraite yaho watrangazadji wahe ze mbawa za kinafsia. Apvo ritsiketsi hwamba ze mbawa za daula. Ngariharazao ye marindritsa, ye mashangazi. Ngariharazao wadjau, ye mishahara mi ilo na watrangazadji wahe ze mbawa za matrangazo za daula. Ngaritsahao wadjau, pvatolwa funvu la mali la uwalimisha o watrangazadji, hauka mtrangazadji kakadjashinda yadjua ze haki zahahe, ne ze wadjibu zahahe, apvo kana ushinda ufanya hazi he namna ya ladhimu. E mialimisho inu, ngayidjo usahilisha e hazi ifanyishihe ha maste yahe ze sharia shendesao o utrangazadji. Wananya watrangazadji, ritsihadalane, kapvatsi mndru udjo shinda yadai ze haki zahatru sawa nasi. Inde mana ikao, nge ladhimu wananyasi ikao raha kwatsi wanashama wahe sendika. Wakati udja, wa udja rike pvadzima, wa udja mke wanashama, kaitsuonesa ukaya utsi mwanashama karina humdailia ze haki zahahe, sha yo ndjema, eka ngasi pvadzima, ki wanashama, hauka, kuna udjua ufanya hazi, nawe kutsu amini ila kungumanyo ikao shila ikao, ikao nde shida iyo ze haki zahe hazi yahaho. Apvo ngayoneso kata wawe kutsudjua e hazi yahaho hindri, kutsuswiri ne hazi ufanyao. Wakati udja wa utsanganyiha pvadzima, ridje rike wanashama wahe sendika, ili ushinda hau pvadzima ridai ze haki. Hama nde namna zabishiha ishi Komori, mhono mdzima kaureme kutsi. Ngarimtsahaoni o wananyasi wahe ze mbawa za matrangazo zontsi, ridje rike pvadzima, rendelee ne ze mbwana zinu, ngariaminiyo uka ngaridjo waswili ka ngasi pvadzima. Wandru ikao wadjo handza wariangariye harumwa ye sendika, nao, hata mpaka leo raha e sharia katsushinda shaka shipvenufu, na ndo wananyasi wahe ze média en ligne, ikao wandru watsohelewa e hazi yahatru, wo uwafanyia malapvizo ya uka wandru wahe ze wiko, ze wiko izo ngasi wahudjifo nizo, si madhwamana wahe sendika, eka zika udépendre nasi djo ka pvanu apvasa ngasi nganyi wanashama wahe sendika. Sha ngarirengao miadi, ngarimnikao, rengao miadi pvanu ya uka, ngaridjo uonana ne madhwamana wahe CNPA, ili uhundra shawiri yahe le suala linu, hapvo ridjo uka, mdjo hutadjia mke pvadzima nasi. Zi alama nda zinu nganyi pvadzima nasi leo, ha usherehi o usiku unu, waho uhuria wahe matrangazo. Wananya watrangazadji, nge ladhimuo rikane matso mauhuru, tsi udjewiri, wala tsi utovu adabu, sha nge ladhimuo mndru ashinde afanye hazi yahahe, pvatsina uka harendisiwa, pvatsina uka hakubali mndru utsuyelewa hazi yahaho uifanyao, ya utie balbala ho itswani haho, uke kufanya hazi he namna ya ladhimu. Ritanabahi uka hunu Komori, ze mouvement za sendika, he ze janibu zontsi, ngazipvuhao ze nvu. Yapvo mtrangazadji nde mndru ulo na ze nvu za ushinda, yadjuse ze mouvement za sendika za saya, inde mana ikao nge bidi ridjo djiunganya ne ze sendika, hama nde, hama juzi le 1er mai, wahe sendika he ma travailleurs, wa usherehi wo usiku. Yapvo e sendika ho watrangazadji, karishindi ritini ya nvu, apvo ngarionesao mfano, harimwa ze janibu za hazi zontsi, uka pvanu mndru hazi, nge ladhimu yadai ze haki zahahe, hauka ye tsi mtrwana. Ngena haki ya ladhimu yazihundre, djabu ka ngena ze wadjibu ya ladhimu yazitekeleze. Ngiyo muhimu usoni mwa e sirikali ya Komori, waelewe uka eka ye maraiya ngwadjuwao ze haki ne ze wadjibu zahao, yapvo ngwawasahilishao harumwa ze anzima za utria ndziani, ili ye ntsi yendelee usoni. Sha eka raiya katsudjidjuwa ze wadjibu ne ze haki zahahe, apvo ye ntsi ngedjo zidi uredjei. E sendika yahatru nge ladhimu ridodjuwa uhishimu owaritrendeya. Nde mana ikao usiku wa leo rirenge anzima ya utowa stishhada za uhishimu e mazuki watru ikao ndo waritrendeya harumwa e hazi inu, nusu walo pvadzima nasi pvanu, na baadhwi yahao wapvaliwe dunia, Mngu nawarehemu ya walaze. Nge ladhimu rihundre namna ya uzidisha uaminifu wahe mtrangazadji ne raiya. Risidiwaze uka, wala tsuka hena hazi ufanyao wandru watso uremea kotsi ba yapvo kutsufanya hazi yahawo. Rifanye namna uka e raiya yadjuwe uka mtrangazadji woyi ngunifanyilio hazi. Ngufanyo hazi ili yanihashirishe, ili yanidjuze ndrongoo yake makini mahalani yaliyo ukaya. Hamlidwe mtrangazadji yanidjuze zidjiriyo. Ritsikubali ze kalibadjari za ukaya ngodjo dawanikilwa mba yendru fulani udaze utsambe zidjiriyo. Na ufikiri tsena uka hena ndrongoo tsi ndo tsoka uzambe kaze ndrongoo izo na ajali ne ntsi. Lazima ufikiri ye intérêt yaho wandru wontsi pia, uredingoni ze faida za nafsi. Inde mana ikao usiku wa leo, watrangazadji ngarandzo rionese opvadzima wahatru ne maraiya. Baadhwi ya wananyasi wadjionesa tayari ya uhenda harumwa le jumba la dziro la El Maarouf ili ufanya msaada wa damu. Ridjoka kapvatsi upvira usiku, raha pvedjaka mndru yahutadjiao damu ili uhundrana ne le dzihiro la ladhimu. Harumwa ntsi zindji, watrangazadji ngwatriao rahani e maesha yahao, ili hwandza wahashirishe e maraiya. Ngapvo wafanywao marinditsa, ngapvo washangaziwao, ngapvo wendao hata prison, hasibabu ka wafanye hazi yahao he namna ya ladhimu. Usiku hama leo lazima rieshelee wandru hama nda wao, riwahishimu, rirenge mfano yaho wafanye hazi he kawaida. Ho munasaba ho usiku wa dunia wa usherehi, unafasia wa matrangazo, ngariparao ye maraiya wahe ntsi ya Komori, ye madhwamana wa daula, ze mbawa za hifadhwi, ye mahakama, nana ye madhwamana wontsi, waelewe umuhimu wa matrangazo ya unafasia harumwa ntsi. Matrangazo ya unafasia yanu ngajadidishao ye demokrasi harumwa entsi. Nge ladhimu hao pvadzima wanama watrangazadji rifanye hazi ili ujadidisha o unafasia unu, ili ulaani e mashangaza. Nge ladhimu wo rijadidishe harimwa o ualimishana. Pvanu tsi mpaka pvale mzungu pvondze yadje yarialimishe. Embapvi ndjuwao ngamdjo usoma e mwanama, embapvi mwanama djo ngudjo usoma. Tsi mpaka riparwa harimwa atelier, hau pvo rilo pvadzima harumwa ze hazi, eka tsambiye mwanama kakedjabidi uzise le suala ilo namna inu, apvo tsisa tsimwalimisha. Eke mwanama hanambiya kakedjabidi wa aborder mndru wo ha namna fulani, apvo tsisa tsimwalimisha, ritsudjuelewa ka apvo mpaka pvale wandru wale Marekani hau Farantsa, wadje wariundjile pvahanu warilatize wakati warambiye ndrongoo ikao kwatsuzidjuwa harumwa ntsi yahatru. Ho munasaba wahe usiku wa leo, wa udai ze haki zaho watrangazadji, na udafia unafasia wa matrangazo, narenge miadi pvanu hasontsi, ya uka hena mndru ngudjofanya eza ladhimu ha mastehi yahe sharia. Ha mastehi yahe sharia, ya udailia unafasia wa matrangazo, ya udailia ze haki zahe mtrangazadji, ya utekeleza wadjau ze wadjibu. Uka pvanu ngapvo ze haki, ngapvo ne ze wadjibu, ritsidiwaze ze wadjibu. Ili ufanya namna ya uka entsi yahatru ishinde ike mwengoni mwa ze ntsi zaenda usoni harumwa unafasia wa matrangazo. Unu mwaha e Reporters Sans Frontières harumwa ntsi 180, Komori ngiyo daraja ya 71, yapvo rihundru place, riheya daraja place 4, hapvo yaka mwaha djana rika place, rika 75. Sha endziya ngiyo nde tsena, ladhimu rendeleye hata rihe dju, hauka pvanu zinu ntsi 180. Ngasi harumwa daraja ya 71. Ladhima yapvo ripvanga par rapport ya mwaha djana, sha par rapport yahe ensemble yahe zentsi izo, endziya ngiyo nde raha karidjashinda usengelea usoni hakuu. Na urenge shabaha nipare madhwamana wahe CNPA, ikao nde le jumba liko ushuhuliha no utundi wahe matrangazo pvanu ntsi dju. Ya ukaya pvanu ye ushinda ritafautishe mtrangazadji wa kweli yakubaliwa ne sharia sha Komori, ne mradji na raha yatsundji harumwa mtrangazo, de carte de presse, de stishahada inionesa uka kweli tsikubaliwa ka mi mtrangazadji. E mimi ndena ola wamba wa wiko, e différence yangu na mi naye hindri, ntsina stishahada yatolwa ne CNPA inionesa uka mi mtrangazadji, apvo ngami sawa ni yabale telefoni, ngami sawa ni yabale e micro bahi, ngami sawa ni yabale stylo, kapvatsi tafauti. CNPA wakati udja, wa utowa e balbala inu, mshinde, mnike wandru mwona uka wastahiki e carte de presse. Iyo nde djo tsongesa wandru wadjina wendeze mbio, washinde, wadjibu e masharti yao, wadjau, washinde wahundre e carte de presse iyo, ili ripvake uvenufu harumwa e matrangazo. Na yenshi Komori harumwa unafasia wa matrangazo. Marahaba mendji. Hamadi na mekao. Harumwa e barnamaji rimwambiani ukaya, yaritoao attestation, yo mongoni mwa eza programmewa harumwa e barnamaji hatru. Harumwa ye discours ngapvo za tsamba wala, kadjadua ziwasha, ngaridjo djifereshea, ha ukaya unu mwaha kapvatsi journaliste ikao hafungwa, na pvo rika harumwa wakati mdziro, wakati wa voti, wakati wa manifestation. Alhamdulillah, kapvatsi journaliste ikao harengwa, na pvo hazi ikao fanyishiha. Pvo yayo, yo maferesheo ikao ngaridjifereshea. Hama nde namna ikao risamba, ye étape ya raru inu, sha ngaridjo endesa étape ya raru ya unika wandru ze madhwamana ze stishahada zinu. Sha kabla ya izo, ngaridjo kanga mafundi watru pvanu, ikao wo urisoma haku haku, wo urialamisha haku haku. Ridjo para fundi watru Ali Mwadjiye, ikao ngarimdjuao sontsi pia. Ridjua ukaya za juhudi zahe harumwa ye matrangazo yanu, bila shaka ye urenga funvu, apvenge holiho ngasina shwabaha. Sha ukaya ngarinika wandru stishahada, karibu fundi watru ili djo rinike baadhwi za makala. Watukufu wahudhuria, assalamu alaikum. Kinyume yahe zipvenuwao, zidjaka na miwa ukaya mkofanya hutuba. Inge tsikatsa miwa, mndru wandziha, uka mndru ya adabu, mndru djarongowe pvanu, mada pvanu, mndru wandziha ye hutuba yahahe. Wengi, eza kweli ntsudjua, ngamdjo amba no wengi. Holiho ze hutuba mbili zatekeleziwa pvanu, zipvirilia ze principe muhimu zahe hazi yahatru. Sha holiho tsinongonewa pvanu, ukaya ngamdjoka unikiwa bamu, ngamdjoka unikiwa attestation, ne wandru wa tayarisha omonano, fanya ukaya nisabiki, nipvoshe marahaba. Nambe ukaya hangu dju wa utukufu wenda mno. Ukaya tsiwaswili maha pvoko mwanadamu yahandzo yahandisa ufikiri mbapvi zanu wo ikao udjoka urantsi hunu duniani. Sisi ma journaliste, bo ngwaipvendza, sisi tsi wandru wa mapesa, na pvo karina urantsi mataka hunu duniani, sha pvo ilazimu rirentsi ndrongoo zindrwadji. Apvo nge ye kiswa ya ukaya wanashe wangu na wana hangu warenge azma ya unika ya attestation iyo, ngamwono ukaya iyo ndrongoo muhimu iwonesa ukaya bese maudu eka tsi roha pvanu, iyo trace ikao rirantsi hunu duniani. Apvo nge ze ndrongoo nambao pvanu, inu tsi ndrongoo nambao ha politesse, sha izo ndrongoo zilawo harumwa le djaufu la mola hangu, ngamwono ukaya kapvatsi utukufu wa paro nihundra hunu duniani, hama nde kiswa ya ukaya wana hangu, hama nde kiswa ya ukaya wanashe wangu, watsanganyihe, wambe ukaya mzali Mwadjiye woyi, woyi mndru yafanya hazi ndro, ngaritoao ushahidi wa ukaya hafanya hazi ndro. Iyo ngamwono ukaya iyo ndrongoo nkuu yanihundra. Na ngamdjo ukaya nge Muhammad Hassan mwana maha haka pvanu, nenge Samia Bunu haka pvanu, pvao tsena wadjo hamba zenu izo, ukaya rikao ufikiri sawa. Baada mukadima uwo, randzi ngasi Alwatwani, na mkiradhi nimwambieni hadithi ya rayenshi Alwatwani pvanu, wakati rakana ze place ikao ndo mloni zo zini. En 1989, ye rais wahe daula inu haralwa hitswa. Aralwa hitswa ni ma mercenaires wakaona ye ba Itisalat. Ridjao rédaction pvo shasi, ridjuwa ukaya e raisi wahe daula hafu. Ngaritundao ridjuwe zadjiri, ridjo ufanya ze articles zahatru. Harumwa saa 4 uhundra saa 5, pvadja mercenaire o rédaction, yakauparwa le lieutenant Didier. Lieutenant Didier hadja harambiya ukaya pvanu ezadjiri, ndo ukaya e raisi wahe daula haralwa hitswa, djana masiku. Ngelazimu mzandzihe bo Alwatwani. Eza pvili mwambe tsena ukaya ye mndru ya mndru wa hitswa, le chef wahe le jeshi la Comores, le commandant Ahmed Mohamed. Apvenge yo nde version officielle, mimi nde dhwamana wahe wandru wendesao ye ntsi ya pvaha, mi nde dhwamana wahe matangazo, Lieutenant Didier, yapvo tsika udja neni mnikeni déclaration iyo muitangaze. Na pvala, le journal Le Monde, mdjuwa ukaya ilo le journal kuu la eze ntsi francophones. Wafanya article wamba ukaya le président comorien haralwa hitswa ne chef d'état-major wahe armée nationale. RFI wao tsena, wafanya reportage yahawo, ngwamdjo RFI, reportage na réaction na indri nivo, commandant Ahmed Mohamed yarwa e raisi wahe daula hitswa. Sha sisi Alwatwani, ridjuwa ukaya le commandant Ahmed Mohamed nge Ndzuwani. Kadjadjo uka Ndzuwani yawe mndru ba Itisalat. Sisi Alwatwani, rikaudjuwa ukaya ema mercenaires wakahandza wende watsahe Ahmed Mohamed pvo masihu, Ndzuwani. Sha ye avion yende kedjadjo uka ntsi, ukaya pvaha taratibu za mwenje zatsukaya harumwa ye aéroport ya Ndzuwani. Sisi wa journalistes wa Alwatwani, ridjuwa ukaya ema mercenaires, mpaka ndele raila uyo uyo, watsahao Ahmed Mohamed Ndzuwani ho, wamro hitswa. Wandje uhahe, sha Ahmed Mohamed umndru yaka jeshi mhuu yashinda yadjidumbuya, yata. Ridjuwa uka ze ndrongoo rambwa rizandzihe. Zila ndrongoo ikao zayo za ndrabo ngari manipulé wao. Na si ngaridjuwa ukaya ye ntsi irengwa ni ma mercenaires, yo, kamwe naza mrenge, bari za ndrongoo zilo apvaha zinuntsa vuho za wana, holiho, ni zi habari za kwa wakati uwo, ma mercenaires, ni wanu, wakauralwa hitswa, maesha uke président de la République, haralwa hitswa na mtsidai baisha na wandru wasa waka ba Itisalat mwa ugao. Donc, wakaitisu halisi halisi. Donc, rambia le journal la sirikali, Mungu ahimenza. Donc, sirikali ngwalindao ukaya, rambe izo wo wandzao, ani wendesa we ntsi ngwalindao, rambe izo wo wandzao. Apvenge sisi, ma journalistes raka Alwatwani wakati uwo, ramba ukaya, ze ndrongoo izo karina uzo zandzi. Karidjambia lieutenant Didier, uka adjoriwa. Sha ritsanganyiha, rifanya budjilio, hadi budjuri woyi, pvamwedja no wandru waka Alwatwani wakati uwo, wakati wo wangu za uzamba, na Madjuwani, no wananyasi, Mohamed Hassani, na wao wontsi. Rifanya budjilio, ramba ukaya, karina udjo andzi ya ze ndrongoo izo. Ehe, ema mercenaires wala ritsoka wambia. Ema mercenaires wala ngwadjo redjei pvanu pvo djoni wadjo waone article randzi haramba Ahmed Mohamed. Na ritsaha ndrongoo rambe. Rambia, ramba atsombia lieutenant Didier, ukaya ye offset menye, ye offset ketsina wino. Mashini ifanyao le journal, yo hamba offset, yo mpaka wino ula Ulaya, mpaka undu. Bon, rende rambia, rende ramba we imprimerie, ukana mdzio wino, et cetera. Lieutenant Didier hadja moloka, oh, zo, karika, zaranzi, ze ndrongoo zila. Sha, kapvatsi wino, offset, donc, apvo, baikwa zanzi yake tsina mali. Lieutenant Didier ha vérifié, hahundru kweli offset ketsuenda. Donc, karidjandzihe article, nyinyi wana hatru, no wadjuhu hatru. Kwana upo paro undru article yandziwa ni Peta Mwinyi Hazi. Ya wamba ukaya, commandant Ahmed Mohamed, hau Ahmed Abdallah. Kwana uparo undru article yandziwa ni Mohamed Buduri. Ya hwamba ukaya, commandant Ahmed Mohamed, hau Ahmed Abdallah. Kamna uparo undru article yandziwa ni Ali Mwadjiye, yamba ukaya, commandant Ahmed Mohamed, hau Ahmed Abdallah, hau kari résister. Ri résister heze moyens rakanazo. Hau kayi. Kandza, hau ni wana kandza ni wasu. Kandza nimwambieni ukaya, journaliste wo mndru ikao nguwaniyo wo uhuru wahahe. Haina mahala ni ufanyo hazi, sha motsi nge lazima uke huru we journaliste. Eka kutsi huru, yapvo hazi inu kuna udjuwa ifanya, enda wa uze ntamati, enda wa uruloza vermicelle, et cetera. Djandzo uke libre. Baada we kanga we libre, nge lazimu udwesheleya ukaya raiya ngena liberté yahe. Ye raiya uwo kuna udjo udja udo mabanda apvo we mhadaya, we manipule. Baada yapvo udwesheleya tsena ne liberté ya raru. E liberté ya raru nde liberté yahe média. Nge lazimu e média ihundre liberté. E liberté iyo yo kaidja djau, sha wandru iwania, et cetera. Yo nde mana mwaka wanazidjana, mwaka wisha ukaya lwatwani, la journal, mwaka wisha zeno zaka hambwa, et cetera. Sha pvanu zeno zimhundrao ni zinu, zinu kazidjaka hisa leo, wala kazina hisa leo, inde hayi. Ye bazi ulo harumwa ntsi, reka nde bazi wa siasa, reka nde bazi wa mapesa, reka nde bazi wa kijeshi. Ye kandza ze kweli zambwa. Yo nde hala hayi. Pvahe, ye journaliste, ye hwandza yambe za kweli. Yo nde hazi hayi. Donc, wo mbamandano uwo nguwo yapvo. Nge lazimu wo mwanenu wo hata ho wakati ndja kotimizi, ye hazi inu mwende à la retraite, ukaya izo kazina ulawa. Apvo nge kapvatsi namna nyirwadjine ya ufanya hazi inu, eka tsi ndo uiwania. Kapvatsi namna nyirwadjine ya ufanya hazi inu, eka tsi ndo uwania, eka tsi ndo uwania ye liberté de l'information, madame. Marahaba mendji, riwaswili harumwa ye étape ya mwiso, ye nihaya ya mwiso, na ndo mstakadhabisho ye zistishahada usoni mwa wandru ikao warumishi harumwa hazi hama nda inu. Yapvo enamna ze habari ikao ndo zafanyishiha, msiduwaze wadjau, dunga na pvanu rise maarufu rendera toedamu. Hama nde namna ikao zo ndrongoo nde zafanyishiha, ngapvo wananyasi ikao warumishiha harumwa hazi inu, ngapvo wafariki, ngapvo walo na mo, yo wadjibu ritowe ze stishahada izo, riwaonese ya ukaya pvanu ngariwasheleyao, rowahafa, rowalo na mo. Ngaridjo karibisa ye raisi wahe sendika, ya sengele pvanu yadje ya stakadhabishe yapvenge ze stishahada zinu. Handani ngaridjo para mdzadze hatru. Handani ngaridjo para mdzadze hatru Tuma Bakar, ikao ngaridjo ka mwengoni mwa wandru ikao warumishiha harumwa le daho la Radio Comores, ili yadje yarenge stishahada yahahe. Ama mdzadze Tuma hazaliwa nge Mdzadze Tuma nge Farantsa, halafu hawa ye mwana, apvo unu tukufu tsena, uke mwana yadje yashahidiye ze mdzadze yafanya. Apvo nge ngodjo mwambia ukaya, hele dzina la watrangazadji pia, rowakaya, rowaliyo, ilo shila marahaba, ze jitihadi yafanya, rentsi za zinu. Mwengoni mwa wandru ikao warumishiha harumwa ze hazi zinu, ngaridjo para Kamal Saidou, mwengoni mwa wakombe wahe ze hazi zinu. Zambia shimajua ho Kamal Saidou ka ridjibiwa ne ze jitihadi yafanya, hata yaribarikisha ye hazi inu, ye ora djara irithi, idjo urithi wanu wasatsi na kamwe. Ngaridjo para fundi watru Ali Mwandjie, yadje yarenge ye stishahada yahe kwezi. Kwezi fundi. Da haraka ngamumdjuani Mwandjie mana rongoa pvanu mwishe tarehi. Sha wende formateur hapva hulu harumwa entsi inu, yahusiana na journalisme de solution, JSO. Ikao yo nahawa ya nyumeni, yatrilwa harumwa entsi. Nge miongoni mwa maformateur wasomesao hapvaha na hauzingiza matangazo harumwa entsi hatru, apvo kubali ze shukra zahatru. Apvo warisaidia hata leo, watsu lemewa sha ulo djumwa usaidia matangazo ya. Mwenyezi Mungu djo hutukuza. Mwengoni mwa wandru wasimbuha hakuu harumwa ye hazi inu, mdzadze hatru Fauzia Ali Amir, tafadhali. Marahaba mdzadze. Ndo wambiani ukaya rishindi rifanya dakika 30, dakika 40, haweleze hadisi inu fungo mdzadze hatru. Ikawa hakamba ukaya yadjo ka ndjema ndeka attestation inu kwa journaliste ulwa na exercice. Tsikandza nizambe ze ndrongoo izo. Ili mwankuraje yatsilemewe, mana wo kwadjalemewa wakati wakana ze, wakana exercice wakafanya ze hazi zinu. Wa imma hele watsena ukaya inu hishma, ili ibwe miwango harumwa sirilio, ridjo fanya jitihadi, ridjo pora pvanu usiku pvatru, ridje rinkwa izenyi stishahada zinu. Ye miongoni mwa wandru ikao ngamwesheleyao le foto liko tsambali harumwa internet, Uhusu ze interview pvanda mwana zafanyishihe makati yao. Mwenyezi Mungu ndo udjaza heri ya uhentsi hata hale ka Mungu apvendze. Allah. Madjali rishinde rine mafa, inshallah. Marahaba mendji. Mwengoni mwa wandru ikao wasimbuha harumwa ye hazi inu, mze wahatru Ahmed Buduri, ikao, tafadhali. Mohamed, samahani. Mohamed Buduri, hata apva katsukiria yalemewa. Ika ngasi ya luwatwani yapvo, kapvatsi ndrongoo zo hamba ufungwa Buduri, ikao harumishiha haku haku ngamfikiri ukaya kaudja ne quotidien ya luwatwani ngamfikiri uka ndaye, ilo ka hebdomadaire na mensuel. Ngamfikiri ukaya ye quotidien inu kaina usiku ngoro hao, c'est Buduri. Ikao harumisha mwa le daho linu hata harendeha dhwamana wahe le daho, apvo nge yapvo hange harumwa CNPA, harubushira bahati ndjema. Ni wango mema, ka Mungu apvendze ya uhadisi na sinanyi, rishinde ribarikishe matangazo yahatru ya. Marahaba nyengi, shukrani. Na o CNPA kartuzi ya usaidia, modèle namna mzidjuwao, utangazaji na watangazaji. Jitihadi ndjema, tsena na jitihadi ndjema, na zifanyao zike mfano, mdunge, ile utangazaji uzidi una harumwa entsi yahatru. Marahaba. Hama de namna ikao rimwambiani, ye mabakia ngayo mayili, ye la mwando lisa lihisa. Apvaha ngaridjao harumwa le bakia la pvili, ha ukaya ngapvo wandru ikao warumishiha harumwa hazi inu haku haku, ama Mwenyezi Mungu hatamani ya wangariya. Apvenge, hama de namna ikao ngamzidjuwao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haonesa ukaya eka mwanadamu hafu, mwengoni mwa ze alama, hau ze ndrongoo ikao zihantsi duniani, waladun salih yad'u lah. Apvenge, holiho nde ze fatiha uka rizitowa haku haku, leo ridja rionesa ukaya toujours ngariwaisheleao. Ngarisheleao wananyasi ikao wafarikana ne dunia, mafundi watru ikao waraalamisha haku haku. Ama ngaridjo para ye madhwamana, bien sûr, ngaridjo kaya wa wandru wafariki, yapvo ngaridjo para ye madhwamana, au ye syndicat wiyo, warenge wapvehe harumwa ze famiyi. Handani, rikana fundi watru Ben Abdou Said Swalih, ikao wandru wontsi pia ngwamdjuwao, Mngu namrehemu. Kaya wende wakili le daho la uhusiana ne damu ya Ben Abdou. Udhwamana wahe daula inu, wenge uka pvanu, yapvo wakili, owatangazaji wahafa, walio pvanu kubali warenge pia. Eze swifa zaho za uka we dhwamana wahe ntsi inu. Wambie ukaya ngariwaisheleao, Mwenyezi Mungu ngudjo ko mahala walio ngwao harumwa heri. Wakili odahoni, wambie ukaya ngariwaisheleao fundi watru. Oh, marahaba mendji, inu idaya yahe famiyi. Apvo nge ngedjo hendelea ye famiyi ya Ben Abdou Said Swaleh. Na haswa ndo wadjuhu wahahe, na ikao ngapvo mdzima ikao mwezi, nde leo mwaha. Na ukartiliwa zika pvanu, zika waziri wahe matangazo, ikao eka Marahaba, waziri Mzabani. Mohamed Mwinyi Ali, ikao akaudjulwa he dzina la Albinos. Narandzira. Photo. Mdzadze hatru, mwanamshe hatru, Samia Bunu. Fundi watru Hassan Mze Ben Yusuf, Mngu namrehemu. Nikaziko au nike? Nike Ben Abdou. Wadjau tsena fundi watru Mohamed Hassan, ye famiyi yahe, awe syndicat ngwadjo ipveha. Yapvo, e mahafali kayadjakaza kifu pvanu, hauka ngapvo activité ya sa tsena hama de namna ikao zitrilwa ndziani ne syndicat, ya ukaya nge bidi wandru wende maarufu, wende watowe damu, ili wasaidie. Apvenge wandru ikao wandziha, nani watsoandziha, ikao ngwao tayari, Rende ridungane hapvaha, isi maarufu, rende ratowe damu ikangwa, inshallah. Marahaba mendji, apvo raha redjaziya ndo pveshela marahaba. CNPA, ikao wondo wari kaye mali ya organiser ye fête inu, ni mwananyasi Hamidou Mhoma, dhwamana wahe grafika, ikao wao warisaidia. Marahaba mendji. Zingara bo, zingara. Zingara. Marahaba mendji watukufu, kamka uridunga harumwa daho la Facebook FM, watukufu, kamka uridunga malahoni hanyu, malahoni hanyu. Onesa ukaya, rika udjihundra harumwa daho la Al-Watwani, baada leo kari djihundre randzi dapvo ko place ya Kartala. Waswili apvo Place de l'Indépendance, lakini e préfet haonesa ukaya kena umkinishiha watrangazadji wafanye ze hazi izo, wafanye umudo amani uwo, harumwa mdji wa izo Moroni. Yo nde mana ikao rika udjihundra, pvanu hamada pvanu, yapvo zidjama pia salam, ahsantum, wa ila lika, marahaba mendji.